Game. Let's go. First game. Suotan. Suotan. Champion no? Sana all. Sige na. Wala na oras oh. Bagal nyo. Sultan. Ay, tagal-tagal. O game. Let's get it. Kumi. So Reynan for 3. Wala. Gab. Oh shit. Tapos intercept. Nakuha pero nakaga ulit. 1-0. Okay, 2 points. Henry for 2. Wala. Arnold. Pinasa. Tumira nagpeke. Lumusot. Pinasa ulit. To Arnold and 1. Announcer daw. Mag-announce daw eh. Dapat daw eh. Puta nila. Oh, sige. Pinasa ni Arnold. Hair grab shot. Wala. Oh. Nagmamadali. Nice pass. Pero wala. Bad finish. Commissioner Edwin. Dinatlaken. Tabla. All. Ipinsa kayo. Nice pass. Tumira ng dos. Mabdos. Ito, kaagaw. Kaagaw ulit. Pasa. 4-3. Bang. Good. Nice shit. Oh, isa na lang. Renan. So Henry. Pinasa kay Renan. Binalik ulit. Nice pass. May kasamang pa. Ha? Katulong na ni? Ha? Katulong. Bersih ba? Okay. Tatlo. Okay, naghahanap ng mapasan to. Wala, naagaw. To, pass break. Agoroy. Symbol. Renan. Oh, Henry. Renan for 3. 5 na.
Ay, apat pala. Lima talaga. Oh, tatlo. Titira yan. Agay. Init na. Niinit na. Bawi yan. Bawi yan. Muntik. Pinasa ulit sa mainit. Naman. Bam! Init na init. Nice one. Patay, kinasa ulit. Tumira. Di. Yun, no? Nice pass. Nice pass. Porto. Tabingi. Bang. Lima. Dinadribble yung mula, napapasa lang. Yun o. Bawi. May foul pala. Foul. Diyan ka lang para pati. Ito na alam mo namin. Ito. Suotan pa yan, ha? Suotan pa yan, ha? Eh. Lima. Ito, gandang laban, no? Si Square Renan. Naghahanap. Pinasa kay Henry for 3. Bang! Tangina, kanina pa yan, ha? For 3. Bang! Tumali na. Grabe yung bida. Jamuran. Player. Nasundot. Pinasa di ball. Lumusot. Pinasa ulit di ball. Hey, nice pass. Apat. And 1. Pagod na si Commissioner. Henry, tira agad. Tapos minadali. Henry. Nahanap ng mapasahan. To Henry again. To Commissioner Edwin. Uli. Ito na sila. Ito na naman. Dalawa. Huli. Ano na nangyari sa inyo? Tabla. Tapos. Isa. Okay, suot kayo dyan. And 1.
Pass to Henry. To Jason. To Renan. Lumusot. Pinasa. Nahuli. Huli, kitang-kita. To. Nice pass. Wey! Step back for 3. Sabi ni. Pang! Tabla. All. Woo! Star player, oh. Grabe, oh. Renan for 3. Short. Balik ulit. Tira again. Bang! Wallet. Huli! Isa. Ganda ng drop pass. Hook shot. Woo! Highlight yun ah. Hook shot ah. Hakim highlight jowa na. Wala na. Ako lang. O ikaw kakagawa nun. Wala kang iba. Ikaw lang nun. Tabla. Ulitin mo. Ulitin mo ah. Oh. Tabla. Ganda ng laban. All 22. Lumabas pa. Outlet pass. Oy, blocked. Pasa to Renan. Ganda ng pasahan nila. Lamang na dito. Lamang na. Lamang na sila. Last 2 minutes. Minutes. Okay. ISO. To Renan. Henry. Nice pass. All 23. Tapos nakakuha ulit ng rebound. Panalo. Wala na. Nice. Wala nang bala. Uy, nice pass. Ay! Ah! Bam! Wala, minamadali na. Short. Bang! Dalawa. Naagaw. Bang! Iniguan, alin mo dalay. Suot. Apat pa. For 3. Bang! Wala. Wala na. 20 seconds. Oh, suot na lang. Suot na lang. Ah. Suot na lang. Isa pa. Short. 5, 4, 3. Ay, suot na lang.
Suotan! Ah, wala ba? Sutan eh! Suotan! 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 Suotan na! Suotan! Suotan! Hey! Best player, oh. Thank you. Sayang.